a poˍ shaꞈ lonˉ caꞈ uiˍ heh ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Christina sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ lo uˉ yawˇ taˍ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Hkiˬ Hkiˬ Htuˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi shiˉ luˬ shehˆ dawˬ stehˉ laˬ k'aw ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Noˉraˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi vawˬ hkoˆ venˇ suhˉ vaˬ hoꞈ nawˇ htaꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, dawˬ na shehˉ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. 4 naˍ riˍ bon lawˬ ve teˇ maˬ cawˬ ve pa taw, 2 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ le, mehˆ mawˬ a htaˇ k'o nawˬ hui geh te aˉ leh mehˆ meuˇ naˆ la k'o, a shu yawˇ ve awˬ ti cawˇ kuiˬ k'awꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, dawˬ na shehˉ ve yehˬ hk'aw leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi awˬ vawˬ hkoˆ venˇ suhˉ lo chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ teˇ kaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve k'o ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ lo uˉ caˬ hpeuꞈ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Shaˍ ma Naˍjeˉraˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ teˇ teˇ shiˉ nyi haˉ cawˬ ve, nyiˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ le. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 5 naˍ riˍ uˉ caˬ hpeuꞈ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Naˍjeˉraˍ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi chi awˬ hk'aw leh vaˬ hoꞈ nawˇ htaꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, uˉ ruˉ beˬ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw vaˬ hoꞈ nawˇ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ le, ngaˬ hui ceˇ cawˬ committee kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yoˬ le. Ceˇ cawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leh nawˇ htaꞈ vaˬ hoꞈ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ uˉ ruˉ beˬ ve aˉ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Chi awˬ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'o le, ngaˬ hui Ceh lo chehˇ ve uˉ caˬ laˇ ve yehˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Ceh nawehˇ nawˇ vaˇ hk'aw lo chehˇ ve, hk'a piˍ chehˇ ve, yaˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve teˇ maˬ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui maˇ g'a lawˬ sheˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ bon lawˬ gaˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ geh teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hkui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ-e-a veuˬ. Gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui chaw moˍ teˇ geh hk'a peu-eˬ hpawnˬ tuˬ leh, ngaˬ hui LBC ve Liꞈ hpu taw mvuhˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ laˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hkawˇ yaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ laˇ ve suhˍ htaꞈ chiˇ mvuh. Yaꞈ hpu hk'aˇ suh laˇ ve pa taw leh, nyi pawˆ peuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ htaꞈ veuꞈ kuiˬ lo ngaˬ hk'aw k'ai leh, ngaˬ ve nyi ma hk'a dawˇ haˍ jaˇ. Yawˇ ve awˬ suhˍ hk'aw, yawˇ ve awˬ suhˍ hk'aw, chi beuꞈ haꞈ ca tcuhˉ laˇ lo mehˍ, ca tcuhˉ laˇ lo mehˍ. Vaˇ mvuhˇ aꞈ kehˬ hpu, vaˇ mvuhˇ aꞈ kehˬ hpu, nawˬ nyi ma hk'aw hpu laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ hk'aw, yawˇ ve awˬ suhˍ hk'aw, nawˬ ve baˆ htaꞈ ca tcuhˉ baˬ laˇ, ca tcuhˉ baˬ laˇ.